All India Radio Imphal medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n phatna la kilawm taktak na hon tel khawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in, la tel a masapen a i ngaih ding uh, Toupa Itna chih la, Chinson Kim sak, deih a hon teltute, Lamphel a om, Naomi Ngaisian, Moithianhoih, Ngaikhawl, Elena, Kamuansang banah, Lamka mun tuamtuam apan, Manunsang, Siam Emmanuel, Kimbiakdik leh Thangchinlal te'n mun tuamtuam a om a lawmte uh ngaih dia a hon tel uh ahi, i ngai ding uh. Toupa itna lian in kiching hi. Leitung mihingte khempeuh khentuam neilou, amah kianga zuan nuam khempeuhte, tangtawn hinna a thawn in pia ding hi. Hallelujah, hallelujah. Tangtawn thihna pan hong tankhia ta. Na min thang hen Toupa aw, thupihnate teng nang ahi. A van mang sut phah nuam taisan in, mi siau si ding kei hong it manin, leimun niam pen bawngin sung panin, simmoh sualin cross ah hong si. Hallelujah, hallelujah. Tangtawn thihna pan hong tankhia ta. Na min thang hen Toupa aw, thupina teng nang ahi. Lungdam lua ing Toupa aw, na tungah ka hihtheih zan hong phat ning Toupa aw. Mi sial kei hong sang in Toupa aw. Leitung tomkal ka hin sungin. Hallelujah, hallelujah. Tangtawn thihna pan hong tankhia ta. Na min thang hen Toupa aw, thupina teng nang ahi. Hallelujah, hallelujah. Tangtawn thihna pan hong tankhia ta. Na min thang hen Toupa aw, thupina teng nang ahi. Hallelujah, hallelujah. All India Radio Imphal, Christy Mabiaksa in thuthak lakkhawm a sim. Home Ministry in COVID-19 dodalna ding toh kisai a zuih ding guideline thak tu kha ni 4 apan zat hi ding teng mipite kiangah zaksak pah hi ding chi. Hiai tungtang gen khawm dingin Ministry in a paita Nilaini in meeting sam. Tu tadih in lockdown ziakin punna leh mailam sawnna naktaka muh theih in om. Home Ministry spokesperson in guideline thak a om ma, tu lel a guideline kipia pen zuih hi lai ding ahihdan mipite theisak. Report dungzuiin a paita dakkal 24 sungin case thak 1718 kibehlap a, a kigawmin COVID-19 bei mi 33050 phata hi. Health Ministry official in New Delhi a thuthak saite kiangah ni 14 paisa sungin a damsuah leng kibehlap mahmah chi. Dakkal 24 sungin mi 67 si ua, 630 te damsuah uh chiin zong gen beh. Gamsungah mi vaibelsia 7.5 ten Aarogya Setu app download ua, COVID-19 pandemic apan kiven ding dan hiai apan zil thei uhi. Jharkhand a om Giridih District a Aarogya Setu app zangten a phatuampih mahmah dan uh All India Radio News te toh houlimna ah gen uhi. Delhi sorkar in COVID-19 in a sukkhak diak mun a omte kiangah ni khat in thumvei bek screening bawl dingin thu pia. Hiai ahihleh kiven ding dan tuamtuam theihsak ahih nungin positive case a kibehlap zel ziak a order khauhtak suah om ahi. Tulel in National Capital ah containment zone 100 phata a, Chief Secretary Vijay Dev in order a suahna ah hiai zone a omten Aarogya Setu app download ngeingei ding ahi chi. Delhi sorkar leh City Police ten National Capital a om state tuam apan pemlut migrant workers te amau gam chiat ah leilam tawn a paisak ding thukim a phalpi in leng phalna pia. Amaute a tun chiang un local health authorities te makaih in home quarantine leh institutional quarantine a koih hi ding uhi. Election Commission of India, ECI, in Maharashtra a Legislative Council election tungtang tuni'n meeting nei ding uh. Maharashtra Governor B.S. Koshyari in ECI te kiangah election neih ding ngetna a bawl hi a, Chief Election Commissioner, CEC, Sunil Arora ahihleh lockdown ziakin United States ah tangkha a, amah video conferencing tungtawnin meeting ah tel ding hi. Zawl thuthang tampi om ziakin thudik kuankhiak ding deihna in sorkar in methanol, ethanol leh bleach te dawn in COVID-19 dodal thei ahi chih thuzuau ahihdan puang. Information and Broadcasting Ministry in tweet a bawlna ah hiaite dawn in poihlawngna leh sihna tanpha tun thei a, virus a thah louh ding dan ah taksa kahiangte suse zaw ding ahi chi. Ramayan kichi khovel pumpi ah entertainment program kihah et pen ahih ziakin world record ngah hial. Prasar Bharati in tweet ah mipi maktaduai 77 ten a paita April ni 16 in hiai show en uh chi a, a paita March ni 28 apan Doordarshan National ah khahkhiak thak ahihdan leng taklang. All India Radio in Expert Speak kichi program ah COVID-19 toh kisai a medical expert te ngaihdan khahkhia sek hi. New Delhi a Sitaram Bhartia Institute of Science and Research a Senior Consultant Dr. Amarchand Bajaj in All India Radio News te toh a houlimna uah mipite inn ah kikhum dingin ngetna bawl. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih hiai teng ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kim in sahbon toh sil siang gige in. Na khu ahihkeileh hathiai chiamna ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chiang tissue paper pai inla, na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna ding in theitui bawl tawm dawn in. Kou ul pawt sak inla, mitsi sa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na kiang a omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hah siang gige. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintak in chi etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hathiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiang ah om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. La tel a nihna i ngaih ding uh, Sihna in len zou lou chih la, Lamhoih Chin Mangte sak. Deih a hon teltute, Muia Veng a om Biaklian in, Minlian, Mimin, Sasang leh Pauliante ngaih dia a tel. Lamka a om Joshua in, a music subcommittee pihte ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding uh. Latel a thumna i ngaih ding uh, Toupa hun tengin chih la, G. Tuansonmung sak. Deih a hon teltute, Bangalore a om Siami in, mun tuamtuam a om a lawmte, Manila, Ruby, Muanlian, Mung, David, Muankim, Thangboi, Ginsuan, Nenen leh Joseph te ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding uh. Siangthou, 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 Toupa na siangthou hi. Na om na khempeuh zong, Toupa a siangthou hi. Nang na siangthou bangin, Toupa hon siangsak in. Toupa aw, nang kon phat hi, kong phatna hon sang in Toupa, nang dingin hoihna khat zong ka neilou hang, kong phatna hon sang in Toupa. Nang bang itna lamdang, Toupa kua dang omlou. Itna, itna ading, Toupa nang kia na hi. Non itna ziakin zong kei ding Jesu hong si. Toupa aw, nang kon phat hi, kong phatna hon sang in Toupa, nang dingin hoihna khat zong ka neilou hang, kong phatna hon sang in Toupa. All India Radio Imphal zingchiang thuthak lakhawm simna leh Jenny Zenthan Siang apan phatna la ngaihna i nei ding uh. Tuni nitaklam, dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chia paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.